Televidente, radioyente, un felis anochi, bon bini den nos boletin estelar di E-News. Bon nochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos a traves di diferente plataformanan sosial. Ami ta Darwin Borschot. Ata aki nos titularnan. For di Boneiru, Diputado Cicilia ta gradisí esnan ku a hasi posibel partisipashon di Boneiru na Miss Universe. Den region, nòmber di baby ku nase sin bida ankrá den lei na pais Kòrsou. Reunion entre Prome Minister di Aruba i Atia pa trata diferente tópiko. Prome Minister di Sint Maarten Luc Mercelina a dirigí su mes na e komunidat di Sint Maarten. I pa nos amantenan di deporte, Real Madrid i Germany su mediokampista Toni Kroos lo retirá for di futbòl profeshonal despues di Euro 2024. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, nos notisianan. Ba kumpra briachi kaba? Mi ta den, mi ta den. Plaka no ta krese na palu, pero e briachi berde aki si. Ata busa! Kumpr'é ku fe bo ta wak, e por krese bira 200.000 florin den bo man. Planta bo simia di fe, kumpli ku bo soñonan. Sorteo ta tuma lugá djeseis di mei 2024. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata busa! Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Ki boso ankora pasa esen? Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Danki pa keda un tu ku nos. I awor nos notisianan for di Boneiru. Miembronan di e Interlandelijk Taskforce Kinderrechten a reuní na Boneiru i nan a traha riba seis puntonan kolektivo i miembro di e taskforce, señora Geerman ta amplia mas. Nos a bin traha riba e seis puntonan ku pa nos awor ke nan ta e puntonan kolektivo ku ta uno hopi importante ku nos a bin traha desde kuminsamentu riba dje ta lantamentu di mucha den un ambiente safe i positivo, kombatí abuso di mucha òf asta prevení esaki. Tambe nos tin e tópiko di partisipashon, paso e bos di e mucha i e hóben ta kardinal den pa indiká kiko su nesesidatnan ta. I e otro tres puntonan ta e puntonan di por ehèmpel safety net. Safety net ta enserá tur e ambientenan ku e mucha ta frekuentá, su skol, su dibertishon den den tempu liber, deporte, arte, músika. Pero tambe nos tin un grupo en partikular ku nos tin hopi atenshon p'e ku ta e muchanan vulnerabel. Anto einan bo por pensa riba e muchanan migrante ku no kisas no ta disfrutá di e mesun kondishonnan ku e otro muchanan òf muchanan ku limitashon ku tambe ta rekerí di un atenshon speshal. I i asina nos ta huntu traha riba e e puntonan akinan. E logronan durante e dies aña ta taba barios. Mi mester bisa uno pa kuminsá e funshonamentu di e taskforce, e kolaborashon entre islanan a bira un laso hopi firme. Tambe nos a profeshonalisá e forma kon nos ta traha. Asina ta ku nos a firma na òktober aña pasá. E mandatarionan di tur e paisnan a firma un Memorandum of Understanding den cual nos ta palabrá, y esaki ta e di dos MOU, den cual nos ta palabrá riba kico nos ta bay traha y con nos ta bay traha y tambe cu e ora tin e compromiso pa pone e medionan necesario pa por realisá e trabounan akinan. Pero logronan riba e islanan pa menshoná algun, por ehèmpel e desaroyá un vishon pedagógiko, esta un vishon ariba kon nos kier wak lantamentu di mucha riba kada isla i den nos reino, i esei tin avansenan grandi riba tur isla, stimulá partisipashon, pero tambe bo ta wak lantamentu di komo ta bisa manera komishonnan ku ta dirigí ariba abuso di mucha, plataformanan ku ta enserá multisektoral ku ta traha riba prevenshon di mucha pero tambe kombatimentu di mucha i asina vários logro riba kada isla. E siman aki en partikular nos a kompartí ku otro kiko tur e logronan aki tabata ta i kon nos a hasié pasobra mi mester bisa ku un di e partikularidatnan di e islanan ta ku nos tin rekursonan limitá i poko hende. Anto e ora pa bo skucha e siman ki e kreatividat pero tambe e pashon grandi ku e islanan tin pa mehorá e kalidat di bida di e muchanan ta impreshonante i asina nos ta siña di otro. Pues un trabou ku a sosodé riba un isla, e otro isla no tin ku invent'é. Nos ta kompartí informashon, nos ta kompartí dokumentashon. Awor akinan mi tin ku menshoná ku nos tin desde aña pasá sosten di UNICEF Hulanda ku ta yudando nos ku un plan stratégiko kaminda nos a tradusí e plan stratégiko den plannan di akshon pa kada isla i mas ainda e siman aki e logro grandi ta ku nos tin un kuadro pa monitoreá e logronan di kada plan. Esei kier men ku nos ta bai ta monitor di serka ku aki sinku aña ora ku nos terminá e MOU aki nos por reportá di un manera hopi spesífiko kiko e avansenan tabata ta. Miles Mercera di TCB ta kompartí detayenan tokante desaroyonan i informashon di e komunidat di Boneiru en konekshon ku e partisipashon di Ruby Pouchet na Miss Universe 2024. Nos a bin a traves di ultimo añanan aki y sigur intensamente e ultimo dos aña y mei aki a bin ta trapa papiando riba e palabra e licencia pa por manda un representante di Boneiru pa e competition di Miss Universe Bonaire. Ta kere ultimo aña cu nos a participa ta binticinco aña pasa na aña 99, anto eynan ya caba bo ta mira e loke cu el a impacto cu e tin riba nos comunidad, pero despues di binticinco aña Boneiru no a wordo representa. Como Oficina di Turismo di Boneiru pa nos ta importante den e journey aki pa diferente obhetivo cu nos ke logra. Un di e partinan tambe cu ta importante pa indica cu Gobierno di Boneiru a indica na Oficina di Turismo cu nos tin cu crea involvimento di nos comunidad den desaroyo di no solamente economia y turismo pero tambe fortifica pa nation building, fortifica tambe e presencia di nos comunidad den tur loke cu nos ta haci, zowel den e ramo di deporte, si bo wak e ultimo temporadanan aki nos a firma diferente MOU cu diferente deportista, diferente hende den e mundo di arte tambe na Boneiru cu ta representa Boneiru, tur esakinan ta importante den e desaroyo y formacion di un comunidad. Fuera di esaki mi ta kere tambe nos papia hopi bia riba empowerment, empowerment man di nos hendenan, nos hende muhénan, nos damanan na Boneiru, selebrá nos kultura. Nos a kaba di sali di un un selebrashon grandi di Dia di Rincon ku pa ami ta e selebrashon di mas grandi na Boneiru di nos kultura i nos herensia. Tambe ta forma parti di esaki tambe huntu kuné. Tambe si bo wak tambe kon nos a pone Boneiru pa profilá riba the world stage. Atraves di aña mi ta kere si nos tur a lanta komo hoben nos tur ta mira tambe i sinti falta di e nòmber di Boneiru i e flag di Boneiru wòrdu kargá internashonalmente. No solamente den e mundu di beyesa pero tur otro partinan ku nos por representá Boneiru kuné den futuro. Ta p'esei un di e obhetivonan ku for di dos aña pasá nos a presentá komo Ofisina di Turismo den nos plan stratégiko pa e próksimo añanan ta ku nos lo ke yega na e lisensia. E lisensia aki a wòrdu lográ bou di e obhetivo ku nos ke empoderá i profeshonalisá mas lidernan kreyente na Boneiru i mas netamente pa nos por invertí den loke nos yama professional growth. E otro parti ta importante e cultural promotion and awareness. Un parti importante kaminda ku nos ta raise awareness riba nos herensia, nos kultura, nos tradishonnan i nos balornan komo boneriano i loke ku nos ta hasi. Un otro parti importante tambe ta e parti di community unity, engagement. Si bo wak tambe den deporte, si bo wak tambe e parti di futbòl, na momento ku Boneiru por kompetí bèk por ehèmpel na Concacaf, kon e ta uni e komunidat, kon tur hende ta para huntu tras di un tim. Den e kaso aki tambe un tim tambe ku ta representá Boneiru den eksterior. E community engagement y involvement esaki ta hopi importante. Nos mes tambe a mira esaki na momento cu nos a comunica e ultimo simannan aki cu TCB a logra bek e licencia pa Boneiru, ta nifica cu nos a haña asina hopi yamada, appnan, hende ta bel ta bisa wow, great pa mira bek esaki. Ni un noticia di JetBlue nos no haña tanto reaccion asina, no solamente riba Facebook of riba otro partinan riba media social. Ta paso ku bo ta mira e komunidat ta biba kuné i ta mira ku tin un oportunidat pa kada un yu i tera por representá nan isla den futuro den e área ku nan ke. Un otro parti tambe ta e parti di economic and social opportunities. Na final di dia, ekonomia tambe ta un parti prinsipal ku nos ke for fortifiká i nos ke desaroyá. Orange economy, creative economy, e mundu di arte Tambe ta forma parti di e ekonomia lokal. Kaminda ku bo ta mira ku por ehèmpel turismo, hopi biaha ta kere ta hotel ku taksi so. Orange economy i creative economy tambe ta importante pa esnan ku ta diseñá, esnan ku ta kreativo, esnan ku ta por ehèmpel papiando riba arte di palabra, invertiendo den nos hóbennan pa nan por tambe profilá i krea un bida, un oportunidat nobo pa nan den futuro. Mira esaki muchu mas grandi ku solamente un pageantry, Mir'el e muchu mas grandi ku solamente tambe e aspekto humano. Mir'el e komo un aspekto di desaroyo kreativo di nos formashon i di nos komunidat. I ta p'esei mi ta kere komo Ofisina di Turismo e último añanan aki nos a bin ta traha pa nos por a logra e lisensia i awor aki netamente einan nos ta kaminda ku Ofisina di Turismo di Boneiru tin e lisensia ku por manda representantenan den futuro pa ku Miss Universe Boneiru. Mas aleu, Miles Mercera di TCB a revelá Kon a kana ku e proseso di e partisipashon di nos isla Boneiru na importante sertamen di beyesa aya na Miss Universe 2024? E trayekto aki a kana i awor aki ku nos tin e lisensia, ta bon pa menshoná tambe ku nos komo Ofisina di Turismo di Boneiru di promé a sigura aserká Bonaire Organization, e MBO, e Miss Bonaire Organization, pa papia ku nan tambe riba nan trayekto i kiko nos por hasi pa tin representantenan di Boneiru p'e aña aki. Dikon? Pasobra komo Ofisina di Turismo di Boneiru despues ku nos a risibí e lisensia algun siman pasá, awor aki ta bai kuminsá e trayekto den un RFP kaminda ku nos ta bai publiká pa buska e organisashon lokal pa organisá un sertamen di Miss Universe Boneiru na e nivel i kriteria ku ta wòrdu stipulá internashonal pa ku otro aña. Pero, manera semper, mi ta bisa ku nos no ke sinta wara te ku otro aña òf 2026 pa por manda un representante. Nos a bisa tambe ku e último añanan aki nos a krea diferente talentonan lokal ku tin e ambishon, ku tambe tin e aspirashon pa por partisipá i pa nos no warda, ban tambe koroná tambe pa for di e aña aki nos por kuminsá partisipá. Pues esaki tambe ta duna nos tambe e trayekto di training i formashon pa nos mes por komprondé kiko e mundu aki tambe ta kome i bebe. I ta p'esei Ta importante ku despues di awor aki ku nos ta bai partisipá e aña aki tambe komo Boneiru den despues di 25 aña. Mi ke tambe duna, mi ta kere honor na e ultimo sinku partisipantenan di Boneiru for di añanan 95. E aña 95 Boneiru a wòrdu representá dor di Donna Landweer, aña 96 Jessica Viseisa, aña 97 Gianni Landweer, aña 98 Usmin Everts i aña 99 Julina Felida. I Julina Felida tambe ta huntu ku nos sinta aki nanan. Tambe ta Miss Ready to Go huntu ku nos tambe. Ta great pa mira su aporte tambe pa mira bek ku despues di dje tin un persona ku ta bai sigui karga e e ban bisa e e mishon grandi pa representa Boneiru den eksterior. Dus bon bini tambe Julina huntu ku nos. Diputado Anjelica Cecilia ta ekspresá su gradisimentu na esnan ku ta hasi posibel e partisipashon di Boneiru na Miss Universe. Ademas, diputado Cecilia ta trese dilanti e benefisionan ku esaki ta trese pa nos isla. Mi ta kere señor Mercera a presenta hopi bon di con e tipo di iniciativanan ki ta importante pa nos isla. Mi ta hopi contento cu awor despues di 25 aña nos por bay forma parti di e plataforma aki. Ke men un pabien grandi na tur hende cu a traha hopi duro pa haci esaki posibel. Mi ta kere cu ora nos ta papiando di Miss Universe nos tur tin nos ideanan di kico esey ta encera. Hopi biaha un beauty pageant ta bay zogenaamd pa con bunita un hende ta y con e ta bay presenta su mes. Pero laga nos no lubida cu e persona cu ta bay presenta nos ta letterlijk bay presenta nos. E ta bay presenta nos cultura, e ta bay presenta ken nos ta, e ta bay papia di Boneiru den un plataforma worldwide cu tur hende lo por bay wak ken nos ta y kico nos isla chikitu ta nifica. Ke men mi ke pidi bosan tur ta hopi orguyoso ku nos ta haña e chèns aki atrobe i mi ta kere ku ta algu tremendo pa Boneiru. Mi ta kere ta algu tremendo pa nos i mi ke deseá tur hendenan ku ta bai e organisashonnan ku ta bai yuda i prepará nos mis pa ta kla pa e dia ei hopi suerte. Mi ta kere e ta bai tin hopi trabou pero mi ta kere ta hopi importante pa nos hasi uso di e chèns aki pa laga tur hende rònt mundu sa atrobe Ken ta Boneiru i dikon nan tur tin ku bin un biaha Boneiru pa bin bishitá nos? Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, mas notisia pa bo. Isa easy, esta dushi. Mi ta dal un buelta Kòrsou i Aruba tambe. Easy Air, Easy Air. Haya bo tin buelo pa Colombia, Medellín ku Barranquilla. Easy Air, Easy Air. Ta kuné mi ta bula, ta kuné mi ta bai. Esta bula dushi, den dje mi tin konfiansa. Un palabra ta papia. Nos ta bula ku Easy Air. Pa reservashon yama shete djeshete unu nuebe sero sero, sinku seis un unu nuebe sero sero òf www.flyeasyair dòt kòm òf bo agensia preferí. National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, Bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthus Straat unu pa tres, Adams Building unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita eZone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishitá nos wèpsait www.getezone.com. Danki pa keda huntu ku nos. Art Cultuur Education Foundation un bia mas ta organisá Siman di Muzik pa Mucha pa enfasisá importansia pa desaroyo i krea músika pa mucha. Yasir Gressman di ace Foundation ta amplia mas. E siman di muzik aki tin e tema Mi kultura ta úniko. Bo mira e ta un, laga nos bisa un, bo ta hunga ku e palabra un tiki. Paso bèrdat, nos kultura ta úniko, pero nos kultura Ta úniko. Esei sigur sigur por mir'é. Foral resientemente nos a pasa un luna kultural por a mira kuantu bishitante tabata tin na Boneiru, pues nos por bisa esei ta e forsa di nos kultura. Anto nos tin ku protehá nos kultura na promé, sòru pa e sigui desaroyá tambe i asina nos bisa ku nos tin un kultura ku ta keda i sigui úniko di awor i den futuro. Nos a traha un álbum, Ace Twins a traha un álbum den kobolarashon estrecho ku Satchel Jacobs, kaminda ku awe nos ta bai Preview algun di e kantikanan ku lo bai sali riba e album i tambe bosnan lo bai mira dos di e videoclipnan ku nos a traha den ultimo simannan. Sigur ta trabounan duru tabata tin tantu di parti e muchanan di Ace Twins, e team di Ace ku ta inkluí tambe Satchel Jacobs pa tur kos Kana netjes i bini ku mensahenan great pa no solamente nos muchanan, sino pa komunidat kompleto. Mas aleu direktor di ace Foundation, Segni Bernadina, ta enfatisá riba importansia di siman di muzik pa mucha. Pues e ta kantikanan pa mucha, pero pues nan kurason di mucha, kantikanan positivo. I e motibu pakiko nos ta hasi esaki, pasobra nos a tuma nota ku último tempu nos hende grandi ta gusta kanta kantikanan i toka kantikanan ku no ta apto pa nos muchanan. Nos frustrashonnan, nos dolónan òf tin bia nos gananan, anto esei no ta dushi pa e mucha tuma over i kanta. Anto ta p'esei nos ta purbando na promové pa artistanan skibi kantikanan ku ta ku por mucha tambe por kanta. Anto esei nos a hasi un ehèmpel, no bo no por kritiká sin hasi, anto ta p'esei nos a hasi, nos a krea shete kantika. I tambe nos ta bai estrená dos videoclip, pasobra esei tambe muchanan gusta mira, videoclip ku bailenan ku nan por tiktok, ku nan por balia mei, anto ku ta es laga nos bisa Halsa nos kultura. Manera Yasir a bisa, nos a skohe e wega di palabra unikos, den e palabra uniko, un, nos ta uní, nos ta úniko, pasobra aki nan ta un dje poko paisnan kaminda kulturanan ta meskla gewoon. Poko di un hende bisa mi ta tin un tin un iglesia moslim i un evangéliko òf ta ban di otro sin guera sin problema. Nos nos den den eis mes nos tin boneriano, yu Kòrsou i hulandes ta traha huntu. Kimendi esei ta mustra ku nos kulturanan por join hopi fásil. Anto esei ta loke ku nos ke bai propagandá pa skolnan hasi. Purba di laga tur hende komprondé, tur mucha komprondé ku nan tin nan mes kultura, anto pa nan kon pa laga otro konosé bo kultura, anto kon pa uni e kulturanan. Oke, nos kultura ta úniko, nos kultura ta uní, anto nos kultura ta únikos. Yes, ora nos balia simadan, bo tin ku nes ken ba tene bandi bo ta balia, bo ta balia bai. Anto esei ta e esensia di e siman di musik aki. Kompositor i produktor Sechel Jacobs ta kompartí su eksperensia durante e kolaborashon ku Ace Kids Club. Pa mi ta un honor di ta hawe presente ku bosan, naturalmente representando mi tata na Kòrsou, James Caribbean. Anto. Pa mi ta un honor di ta forma parti di e e fundashon ACE. Na prome lugar mi kere yama Segni, ku boso a mira hoy riba stage. Un meneer, un tata, un tio, un brother, magnifico. Mi ta haña hopi great ku el a kere den mi pa hasi e project di Kinderboekenweek. Laga nos kuminsá einan prome. Anto despues pasa pa Kindermuziekweek. Kinderboekenweek mi no a papia mashá daarover e tempu ei, pero e ta ketu bai presente den mi kurason manera ta yera. Tabata un proyekto hopi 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 great, mirando kon mi a nanse den un environment di músika, arte, noem maar op. Creciendo m'a participa hopi den laga nos bisa evenementonan cu di mucha. Na 2010 m'a gana Rey di Tumba, m'a forma parti di Blitz Kids Curaçao, mi tabata den un otro B-boy groep, despues m'a sigui crece den e mundu urbano manera nan ta yam'e, pero mi ta versa den tur cos, ke mende mi no ta canta urban so manera nan ta yam'e den e escena ey, pero mi ta overal, dus. Mi ta hasi muzik kompleto. Ma mak mei hopi kos na mucha i pa mi ta gewoon hopi great pa por duna bek na e muchanan. Mirando ku akinanan e e e scene di arte, musika, nan no ta duna hopi of no tin hopi aktividatnan, aktividatnan ku mucha por hasi. Den e esena di arte i músika, anto mi ta haña masha great mes ku mi por forma parti di ace Foundation ku mi por duna mi aporte di tur loke ku mi a siña mi mes, di tur loke ku mi a siña na kaminda di di grandinan i loke mi nan a bin siña mi mes ku mi por geef door na e muchanan pa nan tambe krese. Dus pa mi ta mi ta haña hopi great pa por duna mi aporte na e muchanan di di Boneiru, Kòrsou, Unda ku mi por pisa? Laga mi pone asina, pero awor aki presente e muchanan di ace, artistanan ku ta den in the making pa bira the biggest starsnan di Kòrsou worldwide. Aplauso, si, aplauso, si. Mi no a keda asombrá ora Segni A bel mi, nos ora maya yamada mi tabata sa caba cu it's coming, nos a papia caba fi Kinderboekenweek cu Muziekweek ta biniendo, anto ora el a yama mi, curason a cuminsa bati mesora pasobra mi sa cu ta trabou duro ta bay tin, anto once you do a good job bo tin cu make it better, dus semper mi tin e problema ey, mi ta haci algo asina bon cu laga nos bisa mi no ta. Ta bisa mi mes bon ku hende ta bisa ku mi ta hasi bon, anto ku despues mi tin ku bai traha asina duru pa hasi e otro mas mihó ainda. Mendi, semper mi ta na kareda pa e siguiente proyekto ku ta bai tin. Shaneska Cornelia di Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Boneriano ta trese dilanti ku despues di training di coach opleiding ta spera ku e coachnan por profeshonalisá. Locual cu nos por spera di e coachnan aki, ya, eigenlijk ta depende un tiki kico nan ambicion mes tambe ta. Pa nos ta sumamente great caba cu bo tin personanan cu ta inscribi pa e opleiding, pa motibo cu e ta yuda crece e deporte, anto bo tin personanan cu ta cu ta coach caba ku ta disidí di partisipá pa nan haña nan opleiding, anto bo tin coachnan ku no ta den un team òf ku no ta coach ainda pero ku sí tin ambishon òf deseo di bira coach i nan tambe ta haña e oportunidat, anto lokual ku eigenlijk nos ke logra ku esei ta, unu pa esnan ku ta coach kaba por coach na un nivel mas haltu, bo ta profeshonalisá bo coachnan, pero e coachnan ku ta ku ke bira coach, esnan ku no tin eksperiencia, Por aserká kualke ekipo, sea den sòftbòl òf beisbòl, kaminda ku nan por duna nan aporte i yuda e coachnan eksistente kaba den e proseso aki. Pasobra ya nos tur sa ku dia pa dia e coachnan ta birando ménos i tin ménos hende ku ta, ya e tempu tambe ta un ròl òf edat ta un ròl. Dus nos ta sumamente kontentu di por mira hendenan ku ta inskribí tòg na moda por yuda. A engrandesé, laga nos bisa, e kuerpo di coachnan aki na Boneiru pa lokual ta trata sòftbòl ku beisbòl. Nos no tin ègt un deadline pa motibu ku nos ke mantené mas fleksibel posibel. Awor aki esun di TC un, TC twee ta kuminsá dia 26 i mi ta bisa ya si e djabièrnè ei ainda tin hende ku ta bisa hey no e ta logra mi tòg ku mi por tei tur e dianan di opleiding, ainda nan por aserká mi anto schrijf in pa e opleiding. Mi kier hasi un yamada e ora na tur persona ku tin ambishon òf ku kier bira coach, trainer di un ekipo di softball òf baseball, pero tambe na e coachnan eksistente kaba ku ke hal nan diploma di di coach, trainer coach, pa inskribí. Tin algun spòt ainda abrí, dus boso por inskribí libremente i tuma kontakto ku mi via di e number di telefòn 784 49 97 i lo mi manda tur informashon pa loke ta trata e dianan di e opleiding. Biblioteka Públiko Boneiru a duna inisio na e proyektonan ku ta karga e título Fiesta di Lesamentu. Hopi mucha tabata presente huntu ku nan mayornan i a lesa bukinan na papiamentu i hulandes. Yakeima Hernandez di Biblioteka Públiko Boneiru ta duna mas detaye di e proyekto. Mi ta hopi hopi kontentu, e prome fiesta di lesamentu a bai hopi leuk, e tabata un mainta hopi ameno, hopi agradabel, nos a haña hopi mucha ku a bini ku nan mayornan, nos a lesa na hulandes i na papiamentu, e muchanan a partisipá aktivamente, e mayornan tambe a partisipá ku e yunan i nos a haña hopi miembro nobo tambe. Di dos pa kuater aña. Pues e tabata un éksito rotundo awe. Nan a partisipá aktivo. Nos a lesa un buki ku e muchanan por a bati man, supla bela. E buki tabata tokante di fiesta. Pues e muchanan a haña e buki hopi great. Nan a partisipá aktivamente i nan a gusta, nan a gusta. Hopi di e mayornan a puntra kaba ki dia nos ta bai tin e siguiente fiesta di lesamentu. Pues e tabata un meinta sigur sigur pa mayor i mucha ku tabata eksitoso. E mayornan a partisipá aktivamente ku nan yunan. Despues di lesa buki nos ta tin un oportunidat ku e mamanan huntu ku nan yu òf tambe papa, pasobra nos ta tin papa tambe presente, por a traha un feesthoedje, un korona di fiesta huntu ku nan yu. Anto esei tambe ta great pa mira ku e mamanan i e tatanan a partisipá, yuda nan yu i bo por mira bèk riba e potrètnan kon great e Feesthoedjesnan, e coronanan di fiesta tambe a sali. No solamente nos a lesa over di fiesta, nos tambe ta tin nos mini fiesta den biblioteca. Nos a parti cupcakes pa e muchanan, nos a duna e muchanan algo di bebe, mayornan tambe por haña cupcakes. Pues e tabata un dia great pa famia, pa lesamento y tambe pa Biblioteca Boneiru. Hopi bia ora nos ta lesa ku e muchanan, nos gusta hasi un actividad cu nan, anto esey ta pone cu e muchanan ta hasi algo otro tambe. Apesar behalve e lesamentu, pues nos a hasi e arte ku nan, nan a traha nan feesthoedje ku nan por a dòrna manera nan ke, nan por a laga nan kreatividat los i esei nan a hasi huntu, huntu ku nan mayornan. Ya di mes es un prome edishon ya prome dia bai basta bon kaba y ademas ya ta preparando pa e siguiente ku ta bai tuma luga na prome di juni. Sí, dia un di juni nos ta bai tin nos siguiente fiesta di lesamentu. Esei ta un oportunidat pa e babynan, pasobra lesa ku baby tambe ta importante. Pues nos siguiente fiesta di lesamentu lo ta pa sero pa dos añ. Anto esei ta ku baby. Nos lo saka mas informashon ora ta asina leu riba nos medionan sosial i tur mayor ta invitá pa bin ku nan babynan. Mester inskribí pa esun siguiente. Nos lo bai saka e informashon pa tur mayor sa kiko ta bai tin i ki ora nan por inskribí pa nan bin ku nan yu. I den futuro nos ta bai tin mas. Nos ta bai focus riba edatnan mas grandi, nos ta bai bin bèk riba e muchanan di dos pa kuater aña. Entonces e idea ta pa tur mucha haña un oportunidat pa bin un fiesta di lasamentu na Biblioteka Públiko Boneiru. Televidente, nos ta bai pa un break, ora ku nos ta bèk, mas notisia pa bo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa carton y container di heru ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas fácil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Danki pa keda huntu ku nos i awor nos ta pasa pa nos notisianan den region. Frakshon di par a entregá un proyekto di lei na Parlamento di Kòrsou. Durante entrevista telefóniko parlamentario Pauletta ta splika nos ku for di aña 2020 e parlamentario a bini na duna asistensia i atenshon na mayornan ku pèrdè nan beibinan durante embaraso òf na momento di parto. E acta ta robes, nan tin bai corte. E motibu ei nos a acerca minister di Salubridad pa cambia e landsbesluit e formulario den dje. Esaki e ultimo tres añanan no a logra, pero loke nos a haci ta nos mes a dicidi e ora ei como legislador, como parlamentario representante di pueblo pa cambia e e formulario por medio di un ley. Dus loke nos ta haci awor aki e proyecto di ley cu ta recarga formulario di registra babynan cu a naci sin bida, nos ta cambia esaki caminda por pone e espacio pa pone nomber tambe. Mayornan acerca nos caminda cu nan a trece un preocupacion grandi cu ta biba den nos comunidad cu ta e hecho cu ora cu nan perde un yu, nan ta realisa cu e acta cu ta wordo traha na kranshi of ya ta sali sin nomber di e yu. Anto esaki nan ta mira como un extra dolor den e proceso di perde perde un embaraso of durante parto perde e baby. Dus den cual esey nos a cuminsa sana wak kico ta e posibilidadnan cu tin. Tabata tin dos posibilidad cu nos a cana pareu, uno tabata bay corte y dos ta cambia e trayecto di ley. Despues di korte nos a kani e prome ku tur kos, esaki a kana hopi bon, nos a gana tur dos kaso ku nos a bai den korte pa famia van Dullefen. Despues di esaki mayornan tabata tin oportunidat di ori pa hasi uso di e mesun ban bisa veredikto aki pa nos tambe bai korte. Pero tòg manera mi a bisa ta las pa kada bes mayor e ta kosta sèn anto kada bes ku bisitante e doló na momento ku bo tin ku di bai korte. Dus pa evitá ku esaki ta sosodé once and for all nos a disidí kambia e formulario aki kaminda e ora ei bo ta duna nòmber mes ora si bo ta deseá esaki naturalmente komo mayor na bo baby ku a nase sin bida. Anto esaki ta fasilitá e proseso na Fransia tambe pasobra Fransia daña e ora e formulario kanta atrás ku nòmber i tur kos. Den luna di òktober ta luna ku ta para ketu na babynan ku a bai muchu trempan. Nos ta spera ku e proyekto di lei aki lo por keda tratá pa promé ku òktober, pa asina den luna di òktober tin algu mas ku nos por selebrá, ounke mi ta bisa semper e doló di pèrdè un baby ta un doló inigualabel, no tin nada ku por pa bisa aliviá mayornan ku pasa den e situashon aki, pero nos ta spera ku nos proyekto di lei nos por brinda tòg un sosten na mayornan ku ta pasa den tempu difísil aki. Nos ta spera ku pa òktober e lei ta kla i asina nos por tòg pa bisa ofresé e lei aki komo un selebrashon di e bida ku a bai trèpa. Parlamentario independiente Zita Jesus Lehitu ta urgi minister di SOAW pa skucha i involukrá komunidat den kuadro di e reformanan sosial i labor na kaminda. Manera ku bo sa, siman pasá nos ta tin un reunion tokante di seguridat sosial den nos komunidat, anto kua ta e e voorzieningnan bo por bisa ku tin pa yuda e e sektor sosial pa por. brinda brinda un tiki mas sosten na esnan ku tin mas mester di dje, foral esnan ménos pudiente den nos komunidat. Minister a pidi reunion ku Staten pa nos papia riba e e proposishonnan ku tin riba mesa pa bai atendé. Ta asina aki ku laga nos ku e promé e parti di penshun di nos hendenan n'e momento ku nan ku nan haña e edat di penshun. Bo ta papia e ora ei di kiko nan ta kobra pa penshun, na penshun, pero tambe kon e situashon rondó di nan ta di riba kua edat nan ta bai haña penshun. Anto den e kaso aki tin proposishon awor aki riba mesa den kuadro di e pakete di paisnan pa bini tòg ku un manera pa por sòru ku e fondo di penshun por keda eksistí i ku por paga tambe e diferente personanan i e hopi hendenan ku ta kobra penshun. Anto ta e den e kuadro ei tin entre otro un punto pa bai subi edat di penshun atrobe, ke men di di seis sinku mand'é mas haltu. Anto e rapòrt ta bisa wèl oke kiko bo por hasi ku e e puntonan aki, kon bo por sòru e rei tòg pa tur hende por sigui kobra den futuro. Ainda no tin solushon, no tin desishon, pero nan a pone si e rapòrt ku minister a pone riba mesa ta duna diferente aspektonan ku mester papia riba dje. Anto ku bo ta mira Ku pa años kaba nos ta papia tokante di ku e fondo di penshun lo no ta sufisiente pa paga tur e hendenan, anto bo mester bai wak kita hasi. Den momento ku bo bini ku algu ku ta bai hasi kambionan drástiko, nos tur konosé nos tur. Anto esei ta ku ta bini hopi obheshon i resistensia. Pa parlamentario Jesus Leito, Lo ta bon si minister hiba kombersashon na mesa rondó ku kada un di e aktornan i tambe bai den barionan pa envolví mas siudadano posibel. Ke men di, Ami ta mira ku den tur e lokenan ku tin ku bai sosodé aki pa loke ta trata esei, pero tambe e parti di kiko ta bai hasi ku e e pago di onderstand pa esnan ku no tin trabou, kiko ta bai pasa esnan ku pèrdè trabou, kon bo ta yuda nan pa nan no kai den pobresa mesora, ta kosnan ku bo tin ku bai papia no solamente gobièrnu su so, e minister su so, pero e ta e ta nesesario pa bai papia ku hinter tur e sektornan den komunidat i yega na un punto ku tur hende ta komprendé bon riba dilanti di kiko nos ta pará, anto de úniko manera ku mi ta mira ku nos mester trata pa hasi esei ta dor di envolví tur hende, envolví sindikatonan, envolví dunadónan di trabou, envolví trahadónan tur i tambe e sektornan sosial tambe pa asina konhuntamente por yega for once and for all na desishonnan ku mester keda ehekutá den e siguiente òf e añanan ku ta bini, kaminda ku mester tin komprondementu di kiko nos komo pais ke pa nos pueblo, anto kon nos tur tin ku bai duna nos granito pa bai logra esei. Pa asina ei na un manera duradero bo por bisa ku aki na Kòrsou nos hendenan tin un un bon penshun, nan tin un bon bijstand, komo ta bisa, un bon onderstand na e momento ku nan no tin trabou, un un bon yudansa tambe ora ku nan pèrdè trabou, na kaminda pa haña un trabou nobo. Kiko mester hasi? Anto asina tin diferente di e puntonan mas ku a bini den e rapòrt aki. Dus pero mi ta bisa Bo no ta bay logra e cosnan aki pasobra nos tin hopi aña ta papia caba. Bo no ta bay logra nan cu nos no bay pensa hunto, pensa hunto riba e vision pa nos pais, kico nos ke pa nos comunidad. Wak, n'e momento aki bo tin masha hopi hende ta cobra pensioen. Nos tin mas of menos 51,000, e laatste conteo cu mi sa di dje, 51,000 hende ta cobra pensioen. Anto nos ta mira den nos komunidat ku e e populashon, e kantidat di hende ku ta biba na Kòrsou ta bahando drástikamente. Awor aki nan bo por bisa ku segun e estadístikanan pa 2023. Nos a baha di 2021 ku tabata 153.000, ba baha bai na 2022 151.000, awor aki nan nos ta na 148.000. Anto ku nos sigui asina aki tin tiki hende pa ta keda tiki hende ku ta traha pa por paga prima te pa e ta sufisiente pa paga tur esnan ku a bai ku penshon. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu ATIA. Prome Minister a sera conoci cu e directiva nobo y tambe trata diferente punto di relevancia pa ATIA. Awe mi tabata tin un bon reunion cu ATIA. Mi a sera conoci cu e directiva nobo bou di presidencia di señor Danilo Werleman y tambe hunto cu director señor Herrig Henriquez. Nos a trata diferente punto di relevancia pa ATIA y nan tabata kier a sa E posishon di gobièrnu riba algun di nan. Nan a trese padilanti naturalmente preokupashonnan ku ATIA tin pa ku e situashon di merkado laboral. Nos sa ku tin un skarsedat di trahadó i esei ta algu ku den tur sektor na Aruba nan ta sintié el e kaba. Tambe nan ta nan ta tin preguntanan òf ta kier a haña mas informashon riba e proseduranan di gobièrnu kon ta hisa efisiensia, mehorá e servisio i e ròl di e-government i digitalisashon. Den esaki nos a papia ekstensamente riba e tema aki tambe. Un preokupashon grandi ku nan a trese ta e funshonamentu di departamentonan di infrastruktura, den e kaso aki di dip i di DOW, ku ta preokupashon ku nos konosé, ku nos ta kompartí i nos a splika nan ku gobièrnu den kaso di dip nos a kuminsá ku diferente akshon kaba, nos tin un inhaalactie ku ta andando i ku pronto lo duna su resultadonan ku henter komunidat por mira. Nos a informá nan ku nos ta bezig ku reorganisashon di dep i nos a hasi loke nos ta yama un weerbaarheidsonderzoek pa mira kiko ta e riesgonan ku ainda tin den e proseduranan ku lo por kondusí na korupshon sierto momento. Pasobra nos meta ta pa eliminá korupshon kompletamente i evitá tur loke tabata tin ku e ministernan promé ku mi ku haña nan den problema ku hustisia. Un otro tema ku nan ta tin hopi interes pa sa di dje ta e tema di RWZI i mi por a informá nan ke lei ta na parlamento ojalá e wòrdu tratá pronto pa asina por privatisá e planta i kuminsá solushoná e problema serio aki. Finalmente nos a toka e tema di Hulanda, e tema finansiero i mi a splika nan ku nos ta na mesa den diálogo ku Hulanda i ku mi tin fe i konfiansa ku nos ta sali afó pronto. Ta ta un hopi bon reunion i asina nos lo keda ku reunionnan regular periódikamente ku ATIA tambe. Ministerio di Salú Públiko a presentá e resultado di Enkuesta Nashonal Steps 2023. Steps ta un enkuesta nashonal ku a inisiá na 2023 unda despues di un training intensivo a bishitá diferente kas ku e meta pa logra kolektá informashon for di mas di 5000 siudadano relashoná ku nan salú, estilo di bida i salú mental. Awe nos a haya e presentacion di Ministerio di Salubridad Publico tocante di e STEPS Survey cu a worde haci na 2023 riba e temanan di salud. Mester bisa cu e resultadonan ta un poco shocking ora cu bo mira cu casi 80% di nos comunidad ta worde considera como sobrepeso y casi mitad cu tin obesidad por ehempel. Presion halto ta algo cu bo ta weta hopi caminda pero locual cu ta mas preocupante di esey ta cu Hopi hende ku tin preshon haltu ku mester bebe remedi ku a haya remedi, no ta sigui bebe remedi. Nos a mira tambe ku e konsumo di alkohòl ta hopi haltu akinan pa loke ta trata e uso di tabako, di sigaria, etsetera, esei si ta poko ménos, apesar ku ta alarmante bou di nos hóbennan. Pues un presentashon ku hopi datos ku ta importante pa nos pa asina nos por traha maneho pa traha riba kada un di e áreanan ei. Mi kier gradisí PAHO, ku ta e Pan American Health Organization i World Health Organization, ku a yuda nos pa hasi e survey aki, pa nos por haya informashon aki i a base di esaki nos traha maneho. Bo por bisa esaki ta manera un baseline, e ta un nulmeting, e ta unda nos ta pará awo i nos ta trahando ya kaba riba diferente proyektonan di prevenshon. Minister Dangui Oduber ta trahando pa nos por logra pa e siguiente step survey e sifranan aki kuminsá baha. E ta importante pa nos kada un tuma rienda di nos salud, pasobra si di trempan nos no tuma rienda di nos salud na grandi nos ta garantisa di hay hopi problema ku nos salud i esei ta lokual ku nos ke evita. Si nos kier un bon kalidat di bida e ta kuminsa na tin un forma di biba saludabel. E tabata bunita si pa skucha di e direktor di PAHO akinanan kon el a elogia. Tanto e ekipo di Minister Dangui Oduber di Salubridad Publico pero tambe Minister Roque Chong. ku ta enkargá ku asuntunan sosial i den e kaso spesífiko aki salud mental pa e dinamismo, e pashon ku nan tin, e drive ku nan tin i e determinashon pa nos yega na solushon riba e temanan aki. Tantu minister, su konseheronan pero tambe nos departamentonan kinan di gobièrnu mes. Esei ta algu hopi bunita pa skucha. Mi ta sigur e datosnan aki ku hende dediká, profeshonalnan prepará, nos por yega hopi leu den e lucha pa nos tin un mihó salud i un mihó kalidat di bida pa tur hende. Despues ku parlamentario Kevin Mingret a kita su sosten for di gobièrnu aktual, Prome Minister di Sint Maarten, Luc Mercelina, a dirigí su mes na e komunidat di Sint Maarten. Dear people of Sint Maarten, As your Prime Minister, it is with a deep sense of responsibility that I address the recent developments concerning the stability of our government. We have been informed that Member of Parliament Mr. Kevin Mingret has decided to withdraw his support from the current coalition. This decision is significant and impacts the trajectory of our governance. Mr. Mingret's withdrawal is in direct contradiction to his previous public commitments, where he vowed to remain steadfast in our coalition. Such actions not only affect the harmony and effectiveness of our government, but also threatens the progress and reform that we are committed to implement for the betterment of St. Martin. It is really disappointing to witness a shift that appears driven by personal agenda rather than the collective good for our people. At a time when unity and collaborative efforts are paramount. It is regrettable that our path towards progress may be hindered by individualistic pursuits. Mas aleu, Prome Minister ta indiká ku komo gobièrnu di Sint Maarten nan lo dediká nan mes pa bienestar di henter Sint Maarten. The concept of self above country, self-interest, egoism, destabilization of the country for pursuit of personal agenda, negligence of the critical state of our country in which the people are suffering has proven to be the moral of this development. As your government, we remain devoted to advancing the welfare of all St. Martiners. We will continue to work diligently to maintain integrity, pursue our legislative agenda, and address the critical issues facing our nation. My commitment to you, the people of St. Martin, is unwavering, and I will do everything within my power to ensure that our country remains on a course towards prosperity and well being for everyone. I call upon all members of parliament to put aside personal differences and self interest and work together for the greater good of our community. Let us remain focused on our shared goals, improving the lives of our citizens, enhancing our infrastructure, and strengthening our economy. Thank you, my people of St. Martin, for your continued trust and support. Together, we will overcome these challenges and continue to build a stronger and more resilient St. Martin. May God bless you and may God bless the people of our country. I pa nos amantenan di deporte, nos ta pasa pa nos segmento deportivo. Televidentes, buenas noches, feliz martes. Yo soy Eric Álvarez y bienvenidos a la sección de deportes de E-News. Y comenzamos. Toni Kroos se retira del fútbol. Tras 10 años en el Real Madrid, Kroos anunció que luego de la Eurocopa de Alemania terminará su carrera como futbolista profesional. El centrocampista planteó por primera vez la posibilidad de retirarse en el 2022 antes de seguir jugando una temporada más, pero ahora optó por poner fin a su carrera este verano. Hoy, después de 10 años al final de esta temporada, esta vida llega a su fin, publicó Kroos en Instagram. Me gustaría agradecer muy especialmente al presidente Florentino Pérez, al club y a todos los que me recibieron con el corazón abierto y confiaron en mí. Mauricio Pochettino deja el Chelsea. Según ha informado en exclusiva el medio británico The Telegraph, el técnico argentino acordó su marcha con el Chelsea a última hora de la mañana del martes tras la revisión de final de temporada del club que comenzó el lunes. A pesar de las numerosas críticas recibidas a lo largo de la temporada, los Blues han logrado clasificarse para competiciones europeas para la próxima temporada. Ya sabremos quién será el nuevo entrenador del Chelsea. El Liverpool hace oficial al sustituto de Jürgen Klopp. El Liverpool Football Club puede anunciar que Arne Slot ha llegado a un acuerdo para convertirse en el nuevo entrenador del club, asumiendo formalmente el cargo el 1 de julio del 2024, sujeto al permiso de trabajo. Así comunicó el club inglés, en el que recordaba que Slot sustituirá a Jürgen Klopp al mando tras su decisión de dejar el club al final de la actual temporada. El equipo revelación esta temporada, el Girona Fútbol Club, asegura la tercera plaza del campeonato venciendo en Mestalla al Valencia 3 goles por 1. El primer gol del encuentro llegaría al minuto 33, Savinho. Al 58, Dovbyk pondría el 2-0. La tercera anotación sería un autogol cometido por Gasiorowski. El gol del honor para el Valencia caería desde el punto penal y sería anotado por José Luis García Bayá. Y esta fue nuestra sección de deportes para hoy martes. Yo soy Eric Álvarez y feliz noche. Televidente, radioyente, di forma ku nos yega na final di otro edishon espesial di nos boletin estelar di E-News. Nos ke deseá un felis anochi i keda den sintonia di bon programashon ku ta kontinuá.